Angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Udah bang. Sampai jumpa lagi bang. Dadah bang. Mana kepalanya bang?